La lluvia es símbolo de bendición. Todos los días llueve y todos los días Dios te bendice. La lluvia va a traer cosas que tú no esperabas. Hay cosas que se han demorado en tu vida, pero te tengo buenas noticias. Si se han demorado, es porque Dios te tiene algo grande. Yo sé que usted tiene un sueño en su corazón que se ha demorado. Y usted dice, ¿cuándo va a venir? Pero el Señor dice, ya viene.